1955 ခုနှစ်မြန်မာနိုင်ငံတရားစီရင်ထုံးစာမျက်နှာနံပါတ်89ဒေါ်ရာဟီမာပါ32ဒေါ်သီဤစီရင်ထုံးအော်ဒီယိုဘုတ်ကိုအထက်တန်းရှိနေဦးအောင်ခိုင်ဦးအထက်တန်းရှိနေဒေါ်ပြပြဖြိုးနှင့်တရားလွှတ်တော်ရှိနေဦးထိန်လင်းဦးတို့မိသားစုကစီစဉ်ဆောင်ရွက်ပြီးဒေါ်ယူပါစောမင်းမှဖတ်ကြားခြင်းဖြစ်ပါသည်တယမပထမအယူခံမှုဥက္ကဋ္ဌအဖြစ်ဦးတန်းစင်အဖွဲ့ဝင်များအဖြစ်ဦးထွန်းအောင်ကျော်နှင့်ဦးကြည်များတို့ပါဝင်သောဗဟုတရားစီရင်ရေးအဖွဲ့ရှိတွင်ဒေါ်ရာဟီမာပါ32ဒေါ်သည်အမွေပုံပစ္စည်းများကိုရုံးမှစီမံအုပ်ချုပ်ခွဲဝေပေးရန်ဆွဲဆိုခြင်းရှောက်ထားခံရသူသည်မွတ်စလင်ဘာသာဝင်အမျိုးသမီးတဦးဖြစ်သလောသို့မဟုတ်ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်အမျိုးသမီးတဦးဖြစ်သလောဟူသောပြဿနာဆုံးဖြတ်ချက်ဤအမှုတွင်အဓိကဆုံးဖြတ်ရန်အချက်မှရှောက်ထားခံရသူသည်မွတ်စလင်ဘာသာဝင်အမျိုးသမီးတဦးဖြစ်သလောသို့မဟုတ်ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်အမျိုးသမီးတဦးဖြစ်သလောဟူသောအချက်ဖြစ်သည်လူတယောက်သည်မြည်သည့်ဘာသာကိုတတ်ဝင်ယုံကြည်သည်ဆိုသည့်အချက်မှမိမိ၏စိတ်တွင်း၌ဖြစ်ပေါ်သည့်အချက်ဖြစ်၍လွယ်ကူစွာကောက်ယူဆုံးဖြတ်နိုင်မည်မဟုတ်ပေလူတဦးတယောက်၏စိတ်တွင်းသို့ဝင်ကြည့်နိုင်စွမ်းမရှိသဖြင့်ထိုသူသည်မြည်သည့်ဘာသာ၌တတ်ဝင်ယုံကြည်သည်ကို၎င်း၏နောက်ကျောင်းရာဇဝင်ကိုအမှုအရာနှောက်အမှုအရာနှင့်မိတ်ဆွေသင်္ကဟအပေါင်းအသင်းစသည့်ပတ်ဝန်းကျင်တို့ကိုထဲ့သွင်းစဉ်းစားပြီးမှသာညီသည့်ဘာသာကိုတတ်ဝင်ယုံကြည်ကိုးကွယ်ကြောင်းအဆုံးအဖြတ်ပေးနိုင်မည်ဖြစ်သည်လျှောက်ထားခံရသူသည်ပထမခင်ပွန်းနှင့်မင်္ဂလာဆောင်ရန်အတွက်တတ်တတ်သာမွတ်စလင်ဘာသာသို့ကူးပြောင်းမည်ပြုပြီးမွတ်စလင်ဘာသာဝင်များကဲ့သို့အင်းနေများတွင်ကြွေမွေခြင်းနမတ်ဘတ်ခြင်းအစရှိသည့်တို့ကိုပြုလုပ်ခင်ညာလဲမူလကကိုးကွယ်လာသည့်ဗုဒ္ဓဘာသာကိုတတ်ဝင်ယုံကြည်မှုစွန့်ပယ်ခြင်းမပြုသေးသည့်အတွက်မွတ်စလင်တဦးဖြစ်သည်ဟုမဆိုနိုင်တော့ချေအဘယ်ကြောင့်ဆိုသောအယူခံတရလူကမွတ်စလင်တယောက်သည်အဓိကယုံကြည်ချက်အဖြစ်ဖျားတပားတဲရှိခြင်းနောက်ဆုံးတမန်တော်မှာမဟာမတ်သခင်ဖြစ်ခြင်းတို့မှလွဲ၍အခြားယုံကြည်ချက်မရှိရပါဟုအတိအလင်းထွက်ဆိုထားခြင်းကြောင့်ဖြစ်သည်လျှောက်ထားခံရသူသည်ဗုဒ္ဓဘာသာကိုကိုင်းဆိုင်သူတဦးအနေဖြင့်ဗုဒ္ဓဘာသာထုံးစံအရဖျားပန်းကတ်လူခြင်းဘုံကြီးစွန်ကတ်လူခြင်းရှင်ပြုပေးခြင်းများကိုဆောင်ရွက်ခြင်းအပြင်ဖျားတပားတဲရှိခြင်းကိုယုံကြည်ရမည်ဟုသောမွတ်စလင်ဘာသာဝင်တိုင်း၏အခြေခံအချက်နှင့်ကိုက်ညီခြင်းလည်းမရှိပေအယူခံတရလိုအတွက်အကျိုးဆောင်ဦးမြဘူးနှင့်မစ္စတာအင်စီစင်အယူခံတရခံအတွက်အကျိုးဆောင်ဦးအောင်ခင်ပတိမျိုးမှအထက်တန်းရှိနေကြီးတဦးဖြစ်သည့်ဦးတင်ဆိုသူသည်1969ခုနှစ်မတ်လ16ရက်နေ့ကကွယ်လွန်အနိမ့်ဆရောက်ခဲ့သည်ဦးတင်ကြံရစ်ခဲ့သောပစ္စည်းများနှင့်ဆက်လျင်း၍၎င်း၏အကိုဦးတူတူကွယ်လွန်ဦးဖေခင်ညီဦးဟာနှင့်ညမဒေါ်ရာဟီမာအယူခံတရလိုတို့ကတစ်ဖက်၎င်းနှင့်နှစ်ပေါင်း40ခါဇနီးအဖြစ်ပေါင်းတင်လာသောဒေါ်သည်အယူခံတရပြိုင်အမှတ်1ကတစ်ဖက်အမွေကိစ္စအငင်းပွားရာမှယခုအယူခံမှုပေါ်ပေါက်လာခြင်းဖြစ်သည်ဦးတင်သေဆုံးပြီးနောက်တလခန့်အကြာ1969ခုနှစ်ဧပြီလ18ရက်နေ့တွင်ဦးတူတူကခရိုင်တရမတရားသူကြီးယုံတရမသေးမှုအမှတ်4မြင်းဆောင်69တွင်ဦးတင်ဤကြံရှိခဲ့သောပစ္စည်းများအတွက်မွတ်စလင်ဘာသာထုံးနှံဓလေ့အရာ
Amwe second taitu, da u a ne pi. Amwe tain lemman jalo jang, shout age di. U pe ke, u ha ne, do yahi ma, do di do ah, u din e. Nisa do, swim yu mia a pi, pop ya jui. Amu dwin, te dwin, da ya swes uke di. Now, tangwea chasa go gu ne, ibrela nasa go ya ne dwin, kayan da ya ma jo. The Yama de mu a mat, Nga mien sang chowsa go dwin, Tho di ka, Lakang di, U din e, Boda bada wen san ni pshit jang, Tang goya nga sa le gu ne, Boda bada wen, Miu da mi mia, Te mia mu ne, Amwe sa khan mu, A u bade a ya, Lakang ta le yin, Da u de, U din e, Jan ye do, Bisi mia go, Amwe sa khan tai da pshin, Amwe tain lemmet ya yu lo jang, shout age di. U du du, u pe kin, u ha ne, do ya hi maro a, u din e. Nisa do sui miu mia a pi, te duin de ya sui su ke di. Amu de mia, na u na pet, a bian a sign pila da pi. U du du sui su do amu go, de ya ma ji mu a mat, ne mien sang, chow sa go a pi la kang. Toti, swear so do a muko, de yamaji, a mu a mat, do mien sang, chowsa go a pit la gong, piang le sisi ke di. A mu na mu ma, a jang ting ya, de yate ma, pipo la bi, a song a pier pu yam yi, pietana ma le, tatu tam ya, pit de pin, na pet do, a jo sang yi, the po du ni te a ya, the pound le sisi yen, song pier bi, The Yamaji mu a mat, Nim yin zong chowsa go, Nin zem ya to yui, Sisi yan, chainsu lai di. The Yamaji mu a mat, Nim yin zong chowsa go, Satin, Mrs. Mi, Do ya hi ma, You can de yellow, Udin yi, jen yi kedo, Mui bong, bisi mia go, Show ma, Seaman, o cho, kwa we be yan, The Yamaji mu a mat, Nga mien sang chowsa go go sway so di. U du du, u pe kin, u ha nin nin, to di. You can de ye bian, ditto ah, de ye bian a pit, te duin de ya sway so ke di. Xin a mu sway so like the pin, de ye ma ji mu a mat. Nim mien sang chowsa go go, u du du ka, show thing like di. To di sway so do, de ye ma ji mu a mat. Tau mien sang chowsa go ne, do ya hi ma sway so do, de ye ma ji mu a mat, nga mien sang chowsa go to da, si se yen, jian si le di. Ni di a mu go, patama si se ten chang, na pa a mu de mia ka, a bian a sign shout ta ya, mula yo ma, do ya hi ma yi, a mu a mat, nga mien sang chowsa go to, ya sign ta bi, do di sway so do, A mu a mat, though mien sang chowsa go go, but her ma sisi mi hu, a mate cha di. Do ya hi ma ga, she a mate go, maji napa the pin. She a king, nang an o de ya yong cho, the ya ma bin sin mu a mat, liza though mien sang chowsa go dwin, bin sin loa, din dwin ya, nang an o de ya yong cho ma, do di e, a mu a mat, though mien sang chowsa go go, Sang and tang yui. Do ya hi ma yi. A mu a mat. Nga mien sang chowsa go go. Uzwa si si yen. A mate cha ma lai di. Do ya hi ma yi. A so beauty ma. Kwe lon du. U din. U du du. U pe kin. U ha nit nit. Lakang di. Nyama muslim ya pi jang. Do di ma. Mula ka. Nyama boda pa da wen. Amyo da mi da u pshita le, lakang yi a go a ji zong, u mo di, gwe lon ni, a jang ba jeng ka, muslim pa da du, a tin a shang gu biang la bi, muslim pa da, tong nan da li a ya, te nya jin piu jang, u mo di ni, gali kone yao tong ga bi, nga yao a da shin la ye shi jang, u mo di yi la dui ma, ma pshita du, U din ni, koya lai bi jang. U din ni, to di to, buin lin zwa, bang din ni te nai, lakang no di,
Muslim Pada Gu Gu Gui Jiang U Mo Di Ma Muslim Pada Tongan Tali Aya Toti A Quashin Bijin Mabu Di Adwa Muslim Pada Tongan Tali Aya Toti Di Udin Yi Daya Win Sani Maho Jiang Udin Yi Janshi Kedo Pisi Mia Twin Toti Di Amwe Sakhan Tai Du Da U Maho Jiang Sati Do Pshiti Ududu, Upeking, Uhanitoka, Winkan Loa, Tinduinke di, Todika, Do Yahima i Suswete go, Ninso, Kukan, Biansanke di, Todika, Chiba, Kukan di ma, Lakang ne, Uden to di, Buddha Bada, Tonan, Tali a ya, Tainyake chow, Uden ma, Mulaka, Muslim Bada Wim Chitole, Lakang ne, A chang ba di a chay ma sa yue, Udin, Gwelun di dai ang, Islan zep ye, Boda ba da a twin, Boda ba da go, A twin jay, Da wen yong ji du pshit chang. Udin di, Muslim ba da wen pshisi ka mu, Lakang ma, Nyama boda ba da wen, A miyotami pshit yue, Udin ni, Buen lin zwa, A jen limia a pshit, Bang ten ni tain la do chang. Nyama Boda Bada Wen, Mio the Mimia, Tainya Moon Nit, Amwe Sakan Moot, A Ubidi a Ya. Lakang da Ude da Layin, Udin E, Janshi Kedo, Jisimia Go, Amwe Sakan Tai Jang, Sadi Do, Pshiti. Mula Yonga, A So A Timia Bo, Moody Yue, Gautet Taku To Yue, Amugo Sisi Kedi. Togedo Sisi B Na, Todi Di. Buddha Bada Pshiti Hu, Song Pshia Bhi, Ayukhan Daya Lu, Swai Su Di Amu Go, Sayek Nen Takwa, Pala Lai Di. Shin Ke Du, Pala Lai Di Adwa, Yi Ayukhan Mu, Den Duin Chin Pshiti. Yi Amu Duin, Song Pshia Yan, Adika Acha Ma, Tho Di Di, Muslim Bada Wen, Amyo Dami Da U Pshita Lo, Duma Ho, Buddha Bada Wen, Amyo dami da u pshita lo hu do a chep pshiti. Lu de yao di, mi di ba da go, da wen yong ji di so di a chep ma. Mimi yi sa duin nai, pshipo di a chep pshijui, lue gu zwa, gao yu song pshia nai mi, maho bi. Lu da u da yao sa a duin tu, wen ji nai zwa ma shi da pshin, to du di, mi di ba da nai, da wen yong ji di go, la kao yi. Nau jang ya za wen, go amu a ya, nau amu a ya ne, mei sui tinga ha apang a ten, sa di, ba wen jen du go, te duen sen sa bi ma da, ni di ba da go, da wen yong ji gu gui jang, a song a pia bi nai mi pshit di. Shaku amu duen, da di kan jam ya go, li la lai di a ka, to di di, u mo di ne, bang ten ni di, A chen gala a duin kato lakang. Udin ne, bang din ne di, a chen gala kato lakang. Muslim bada gu, go gwe du da u pshiti hu, da di twa chem ya shi da ge du. Du di, boda bada gu, go gwe du da u pshiti hu, da di twa chem ya le shi chang dui ya di. Shin ge du, na u na pa ka, din jia ta di, da di twa chem ya gu. Sisi lai di akha, to di di, Muslim bada wen, xiao jia ne, einao jia di adwa, Muslim bada go, go gwe di, atai awai ne, ne tai bong din, sasan la ke ya da pshin, Muslim bada wen mia, lai na jin dong di, ali ataro go, piu lo ke da lo, boda bada go, long wa sun pe jin le, ma piu ke chang, bo luen di, Udin te song di akha kha, to di di, lakang yi, shang ma do du, to ten go, udin adwa, sun to kain chang, u su dandri ya, lupia shika, tau khan di. To di di, lakang yi e nai, pia ban le chin, pong yi son lang chin mia, piu lo di hu, u te ya wong da, piang piya gu ka, tra su di. To di di, u mo di ne, Bang ten ne sen ka bin, Boda bada jin sen miya, Piu lo lai na di go, Dui mien chang, U pe, Piang bia da se, To sen u,
ပြိုင်ပြဆက်တင်နှင့်ဦးကျော်တင့်ပြိုင်ပြဆက်သုံးတို့ခထွက်ဆိုကြသည်ထို့အပြင်အယူခံတရားလိုနှင့်မောင်နှမဝန်ကွဲဖြစ်သူဦးတင်မြင့်ပြိုင်ပြဆက်နှစ်ခလကောင်းအားဦးတင်ဒေါ်တီနှင့်လကောင်း၏အဖွားတို့ကစုပေါင်း၍ရှင်ပြူပေးချောင်းထွက်ဆိုထားသည်ဒေါ်တီသည်ဦးမိုတီနှင့်မင်္ဂလာဆောင်ရန်အတွက်တသက်တာမွတ်စလင်ဘာသာသို့ကူးပြောင်းဟန်ပြူပြီးမွတ်စလင်ဘာသာဝင်များကဲ့သို့အင်းနေများတွင်ကျွေး
င်းအားဖြင့်ဖျားတပားတဲ့ရှိခြင်းကိုယုံကြည်ရမည်ဟုသောမွတ်စလင်ဘာသာဝင်တိုင်း၏အခြေခံအချက်နှင့်ကိုင်းညီခြင်းလည်းမရှိပေ။ဒေါ်တီသည်လက်ထက်စင်အခါကမွတ်စလင်ဘာသာသို့ကူးပြောင်းခဲ့သည်ဟုအယူခံတရလိုဘက်ကအဆိုရှိသည်။စင်စစ်မှဒေါ်တီသည်မွတ်စလင်ဘာသာဝင်တဦးနှင့်လက်ထက်လိုက်ခြင်းမျှသာဖြစ်သည်။ဗုဒ္ဓဘာသာမြန်မာအမျိုးသမီးတဦးသည်မွတ်စလင်ဘာသာဝင်တဦးအားလက်ထက်လိုက်ကာမျှဖြင့်ဘာသာကူးပြောင်းပြီးဟုမဆိုနိုင်ပေ။မွတ်စလင်ဘာသာဝင်အတွင်းသို့အသွသွင်းခံရသည်ဟုဆိုပြန်လျင်လေဤကဲ့သို့အသွသွင်းခံခဲ့ရသည့်အတွက်တစ်ဖက်တွင်၎င်း၏တပ်ဝင်ယုံကြည်လက်ခံမှုကလည်းရှိသေးသဖြင့်မွတ်စလင်ဘာသာဝင်တဦးဖြစ်သွားသည်ဟုအတိအကျမဆိုနိုင်ချေ။အထက်ဖော်ပြပါအကြောင်းများကြောင့်ဤအယူခံမှုကိုပါလလိုက်သည်နှစ်ယုံစလုံးဤတရားစရိတ်များကိုအယူခံတရလိုကကြာခံရန်အမိတ်ချမှတ်သည်